Ac yn ola, darn bach o Jamaica ym Port Talbot. Dyna deitl arddangosfa sy'n olrhain hanes anusgwyl un o gymunedau Jamaicaedd mwyaf Cymru gath I sefydlu yng nghysgod y gweithfeydd dir wrth I bobl symud i'r ardal yn y 50au. Dyma Rhys Williams. This one take before my 22nd birthday. Mae'r atgofion yn glir ym meddwl Ionel Thompson wrth iddi ddarllen trwy ei hen basbort. Fe gafodd y llun hwn ei dynnu ym 1959, wythnosau yn unig cyn I Ionel ddechrau ar ei thaith ar draws y byd, o gefn gwlad Jamaica I un o drefi diwydiannol prysura Cymru. Mae'n cofio cyrraedd gorsaf drenau Port Talbot yn glir. So I sit there with my little case in my pink dress, my pink hat, white shoes, don't know where I'm going, but I dress for summer. And I tell you, it was cold and it was drizzling rain. A heddiw mae hanesion cis ac hanesion degau o bobl eraill o Jamaica ddaeth I Gymru fel rhan o genhedlaeth Windrush yn cael ei hadrodd yn gyhoeddus am y tro cyntaf mewn arddangosfa arbennig yng canolfan siopau Aberafan. Mae'n gyfle I bobl y dref ath I hwnt ddysgu mwy am y gymuned a'i gwreiddiau. Mae Cassius Walker Hunt yn perthyn i'r drydydd cenhedlaeth yn Gymro balch ond un sydd yn falch iawn hefyd o'i gefndir. Oedd tad gi a mam fi wedi dod mas fan hyn yn y 50au. So fi wedi mynd mas na I Jamaica, I Kingston, a oedd y wlad fel Cymru, fel oedd lot o gwyrdd mas na, lot o traeth, oedd lot o mynyddoedd mas na, oedd yn rili dda. Oedd yn fel cytref. So fi'n gallu gweld nawr sut oedd mam gi fi a tad gi fi yn hoffi Cymru mor gormod. A fe dyna'r syniad gaethoch chi o'ch mam gi a'ch tad ci? Oedden nhw'n pan o'ch chi'n tyfu lan, chi'n cofio nhw'n gweud, o, mae Jamaica just fel Cymru? Ie, oedd nhw'n dweud hwnna, o fi'n credu fel, sut maen nhw'n meddwl hwnna? So pan o fi mynd mas na, o fi'n gallu gweld e wedyn. Bydd yr arddangosfa ymlaen tan y penwythnos, a'r ymateb hyd yma yn bositif. O'n I ddim yn ymwybodol o gwbl a bod yn onest nes bod fi'n clywed ar Radio Cymru bore yma. A o'n i'n eitha siŵr wedyn I bod fi yn dod draw I weld yr arddangosfa. A mae fe'n hynod o bod yn onest. Rwy jyst yn gobeithio bod y pobl sydd wedi dod i'r ardal bod nhw wedi bod yn hapus yma. A mi'n siŵr bod nhw. Ateb y galw am weithwyr I helpu gwledydd Prydain nath y cynta I gyrraedd o Jamaica 60 mlynedd yn ôl. Ac mae Cymru yw'r wyron a'r wyresau, does na ddim peryg y gran nhw byth anghofio eu gwreiddiau.